Kwv, ces koj tij laug mam xyuas zoj. Li los. Xyuas zoj. Koj xyuas hnyav ntag los hlob? Hnyav ntag lauj. Zoo li kuv, zoo li koj, zoo li koj tus niam ntxawm os, txhob tu siab os, tib qho tsoom rau me kwv. Peb tseem tshuav kwv tseem tshuav tij os, tseem yuav tuaj hais kom tib niag qhib kiag. Me kwv qhov rooj muaj dab tsi peb mam li hais os, peb mam li qhuab qhia ntxiv no no. Koj niam, koj nyob es kuv yuav mus tom hlob lawm, kuv kom hlob wb pais ntaus ntses ib hnub no. Hnav no hnav qab tsis mam li hle. Lub mas ntim no. Lub no lub mas no twg na. Paub li, Tau ntses, mas sab tus nkaus tsis deb tus ntses li. Koj txiv tsis tau qev los, peb lam noj mov qhuav dej. Ua xwb qhov no kiag. Zoo nraug heev ntag lawm no. Ib xwb xwb ub, sab phau sav. Ub, cas tsis nco qab nqa loos tij. No xwb. Rau kiag sab, ub, sab phau no mas ntshe mas cas tsis muaj loos tij na. Tau mus lawm yuav. Ub, tau kiag. Ub, cas tsis pom kuv lub hnab khaub ncaws lawm. Tsis yog muab tso niam puag taw no thiab poj niam tuaj nqa mus poj niam paub as. Kuv tuag yuav nyuaj xwb lawm. Cas poj niam nqa xwb ntag, zaum no mas tuag xwb xwb li. Yuav ua li cas lawm. Ub, poj niam khawb rooj. Koj niam, khawb rooj os, kuv los os. Koj niam, sawv khawb rooj los. Tsuag tsuag, ntaus ntses ib hnub no sab heev li. Sawv khawb rooj. Khawb rooj na. Ub, poj niam liaj rooj tiag. Ces poj niam pom poj niam paub tias tham nkauj na. Koj niam khawb rooj na. Khawb rooj kuv los na. Tsuag mas. Poj niam chim heev ub, cas tsis teb na. Poj niam paub tias tham nkauj, tuaj muab yus cov khaub ncaws nqa kiag mus. Paub, koj niam, khawb rooj mas, luag tej nyuam qhuav mus tham niag poj nkauj fa nrad me me ha. Luag twb tsis tau tham ntau, hlub koj ib leeg na. Tsuag, sawv khawb rooj. Ub, poj niam chim heev li ntag lauj. Cas tsis teb li, tsis qhib rooj li. Thiaj tau pais tom hlob kom hlob tuaj pab hais. Seb hlob puas tuaj hais, seb nws puas kam qhib rooj thiab. Ub, yog tsis mus tom hlob kom hlob tuaj pab hais ntshe tsis mus qhib hlo qhov rooj ntshe hlob paub tais tiav li yog tus tuaj xwb os, muab kuv hlais kiag xwb. Hlob, puas nyob? Nyob kawg kwv, muaj dab tsi? Tuaj ntsib koj me ntsis na, koj ua dab tsi? Tsis ua dab tsi, kov xwb no, muab nplej no khaws xwb. Lauj, thov koj mus pab hais kom lawv qhib rooj tau kev mus tsev li. Ne ne ne, kuv twb tias kom nej cov kwv txawj zaj qhib rooj kom txhob mus leej leeg seb tsam no seb zoo no seb cas na. Xyov li tiag, kawg vam koj ua hlob koj pab mus hais. Vam li tsis mus, nyuam qhuav tham me me xwb na, tsis tau tsim nyog li chim no na, hu los tsis teb, hais lus los tsis teb. Li ntawd ces wb mus seb, hais seb puas qhib xwb lauj. Qhib xwb ntag. Maj mam thiab ib hnub no sab heev tau noj ib qho mov li. Khaws rooj tag tsis no seb ua cas lawm. Rooj li tiag. Koj ua hlob koj tuaj pab hais seb puas qhib os. Ntxawm, Ntxawm, qhib kwv kom rooj seb. Qhib rooj Ntxawm. Koj tuaj. Kuv los hu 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 kawg siab yeej tsis teb tsis qhib li ntag. Txhob chim mas, txhob chim, muaj tsi kuv tuaj, kuv ua hlob kuv tuaj txog kuv mam hais mas. Es qhib qhov rooj, txhob chim os. Tsis to li, tsis to li tiag. Kwv, ces koj tij laug mas xyuas zoj. Li los. Xyuas zoj. Ua, koj xyuas hnyav ntag los. Hnyav ntag lauj. Zoo li kuv, kuv txiv zoo li kuv, niam ntxawm kom tu, txhob tu siab es me kwv mus tham me ntsis xwb los kom ho qhib qhov rooj rau me kwv os, txhob tu siab os mog. Tsis qhib li yog. Chim heev ua, zaj no twb yog zaj thaum txiv lawv qhia qhia peb ntag lauj. Hais qhib zoo kawg na. Ua niam hlob lawv qhib plho tiag. Hais zaj thaum yawg lawv qhia zoj. Zaj no tsis qhib ne. Zoo li kuv, zoo li koj, zoo li koj tus niam ntxawm os, txhob tu siab os, qhib qhov rooj rau me kwv. Peb tseem tshuav kwv tseem tshuav tij os, tseem yuav tuaj hais kom cia li qhib kiag me kwv qhov rooj, muaj dab tsi peb mam li hais mog, cia li qhib me kwv qhov rooj, me kwv mus ib hnub los sab sab lawm. Ua cas hlob? Koj twb tias niam ntxawm nyob tsev ne. Nyob los mog, rooj khov khov. Hlob nej ua dab tsi na? Ua koj niam, thov tsis ua ib zaug ntxiv li os, tsis mus ib zaug ntxiv li os koj niam. Tham koj los? Ua tsis yog. Tsis yog ces koj los thov kuv. Tsis yog qhib rooj, xav tias ntshe koj nyob tsev koj tsis qhib rooj. Hlob nej ua dab tsi no? Es hlob wb lam koj xyaum hais zaj tshoob es ob peb hnub lawv tuaj thov mus ua me toob thiaj txawj hais zaj qhib rooj. Ces koj thov kuv lawm. Tiag, koj thov koj los yog. Tsis yog koj niam, wb xyaum hais zaj tshoob. Koj tsis liab rooj ne, ces tes qhov no dawj sab hauv ces laib lawm. Koj tsis liab rooj na. Hais tsis ne. Poj niam tsis tau paub no, yus nab khaub ncaws yog aub kwv ho. Dab tsi? Tau los? Ua li ntawd. Ub, nyob no sav. Ub, kuv nab nyob no thiab. Aub kwv. Xav tias yog poj niam paub, poj niam noj me cia no aub kwv xwb. Aub kwv xwb os, ntab tawg koj. Ub, tas, tau tsev poj niam paub, poj niam muab yus zais, muab zais ub, tej qhov poj niam tsis nyob mas tuaj nqa, muab zais rau nqa taws tod, muab zais qhov twg. Ib cia sab saum no ntag. Poj niam pom li os. Ob tug taws rau poj niam rauv xwb. Ub, zoo, poj niam tsis paub yus nyob khaub ncaws xwb, paub mas yus mas ntshe mag hlais li. Tsis paub tus. Cas ob hnub no kuv tsis pom koj cev niag khaub ncaws li, ob hnub koj hnav mus ntaus ntses na. Koj tsis tau khaws. Kuv yeej tsis pom tau ob peb hnub no li lawm. Es hnub ntawd koj mus los kuv pom koj hnav cev kos xwb ne. Hnub ntawd kuv twb nqa los cia hauv tsev ne. Twb nrhiav tas tsis pom li ne. Ob hnub no ces ntshe niag pog Nkauj Fa nrad los ntshe koj coj qiv rau nws a. Ua cas kim nws na, nyob hauv tsev xwb, mus nrhiav tsev. Tsis pom ces nrhiav dav ces koj nyob na. Tsev los nkawd, tsis tau los, muab tej zov, sawv los, zov. Tuaj mas tsis, kuv tuaj niam mas tsis yog ces nag hmo koj mus dab tsi lawm? Nag hmo kuv pais txoj ntej pem teb ntxiav taws na, yog sab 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 ces kuv twb tsis txiav taws li. Nag hmo ces xyov koj mus dab tsi koj kaw qhov rooj es niag kwv ho mus hais tias mus txhom ntses no ho tham hluas nkauj xwb es los ces koj tsis nyob koj kaw qhov rooj no es tuaj kom hlob tuaj pab hais zaj niag qhib qhov rooj no es xav tias ntshe koj mus dab tsi nyob hauv tsev koj tsis qhib qhov rooj no. Twb yog kuv niam paub paub li, kuv los ob niag tsis tseem hais kuv tias nej ua dab tsi no nws tias ob niag xyaum hais zaj tshoob. Los, txiv neej ces wb zoo li ntawd, kav liam, nyias tu ces nyias kav kav nyias xwb. Yog kuv paub tias mus tham hluas nkauj mas kuv twb muab nws tuav kiag nag hmo mas. Kav liam mas, yus tu ces yus tsis hais, kuv lam tuaj noog ntawd, tuaj noog ntawd nag hmo hlob los hlob nim hais ntawd tham tham ntawd kuv tuaj noog tias seb nej muaj dab tsi no, no txiv ntxawm no tuaj hais ntawd kuv lam tuaj noog. Tuaj tham ntawd na, muaj hauj lwm tom tsev ces kuv pais os. Tuaj tom peb na. Peb tsis tuaj tsis tuaj tom peb na. Tshaj plaws li, nag hmo nws niam hais tias nws xyaum xwb. Koj txiv, koj txiv, tawm tuaj no no kuv hais koj saib. Zaum tuaj koj saib. Koj khaws txhuv los koj niam? Khaws txhuv los mas. Nplej ntau kawg, ntxhib ntau kawg yog. Yog mas, hluas nkauj mas niam qab zej hauv zos yog. Nag hmo koj tus ko mus dab tsi los? Nag hmo ntaus ntses. Ntaus ntses qhov twg? Es cas kuv los ho hloov ces khaub ncaws tshiab lawm. Twb los txog los hloov khaub ncaws tshiab, da dej tas hloov khaub ncaws tshiab mog. Khaub ncaws tshiab os. Niam hlob twb hais tias nag hmo koj mus tham hluas nkauj los no ne. Cas yog na, niam hlob niam paub paub. Nws tsis paub, paub dhau. Los kuv muab qhov rooj liaj sab hauv koj thiaj qhib tsis tau, koj thiaj mus hais hlob tuaj qhib rooj kuv yog. Ib xyaum na, ob peb hnub koj tau tav npua ntev no qha saud. Tsuas yog li ntawd xwb mas. Tsis hais, kuv paub koj lub xwb ntag. Txiv nyob tsev, koj rau tsev rau kuv mus xab npleb rau kuv los. Pais, txog los, pais ib hnub los pais ib pliag. Kuv mus xab ib hnub qhov dib thiab no ntshe kuv pais, ntshe yuav luag tsaus ntuj ntawd kuv thiaj los. Ua li ntawd, rau tsev rau, txhob mus na. Pais ua saib. Ub, poj niam pais mus tham hluas nkauj. Niag thaub ntawd, kuv sim mus saib soj nws yuav mus tham hluas nkauj ne. Nws tuaj tas caum tsis thawj. Ub, muab qhov rooj xaus sav. Koj txiv, koj mus dab tsi na? Ntsoj quav mus dab tsi na, ntawm koj ntsoj quav tsis mus pem hav zoov lawm. Ua, koj tus neeg ntawd koj ntsoj quav, koj yog ntsoj quav mas. Ntsoj quav nrad los mog. Ntsoj quav mus dab tsi nrad, pem no thiab yog ntsoj quav. Koj tus neeg no yog thiab tag los koj nim mus thov hlob nej tuaj hais zaj qhib rooj. Tsis teb li tsis qhib li tiag. Thaum koj tias tsis teb tsis